Tuni-takin ah tuma kum 10 val kim lai bangin ah lunggulhnate, deihnate kipulakin thungetna kinei-in neihsa sum le paite sungkhia in i mapankhopnate Pasian in thupha hong pia in Zogam bup sungah Pasian nasem siampi za a ngah masa pen ci-in ah ciaptehna tawh kizui in i lunggulhna bangin ah Pasian in a ni masa pawi kham thei leh lungdam kohna hun phate hong zangsak ahih manin ah i biak Pasian pahtawina khut beng ziahziah ni guai om na thekah. Lungdam mahmah hang. Tuni-takin ah kei kong din masakna pen TTBA gambup sungah President hihna le tua ciangin ah hih Sia Vial Nang Ordain ngah lungdam kohna hih pawi vai tawh kisai-in ah chairman hihna tawh vaimuakna lungdamna hong pulak hi. Pasian in ah Zomite mun tuamtuam ah hong koih in Manggam ah kiom-in, Kawlgam ah kiom-in, mun tuamtuam ah i omna tekah i thungetnate gawmkhawmin pawlpi kideidan loin, nang pawl kei pawl ci om loin, i neihsa gawmkhawmin, i lungsim gawmkhawmin, i thatang sukkhawmin, i mapannate America lam a omte hi zongin, Kawlgam lam a omte hi zongin, Zomite, Zomi a it namdangte nangawn i mapanna tuni-in ah ordain ngah masa penpen Sia Vial Nang tungtawnin ah thupha i dawnate hi zongin, i sep i bawlnate hi zongin ah tuni-in ah pawi a kham thei, hun a zang thei i hih manin ah nakpi tak lungdam hi hang. Hong pai pawlpi tuamtuam pan, kipawlna tuamtuam pan, Zangkong pan a kipanin ah i Kawlgam sungah a i thei bangbangin ah hanciamin, tulai i gam sungah khualzin gamvak hi zongin ah i lungnop luatna tam khol lo kawmkal panin Topa in ah tua zah hih lai santakah hong kaikhawmin, tuni tak a kipanin zing ciang thai ciang dong hun zangkhawm dih manin TTBA gambup aitang, VOCJ committee aitangin Topa Jesu Khrist min tawh lungdamin hong muak kawmin na khut taklam hong len ciat ing. Topa in hong pai malkim tungah thupha pia kim ciat ta hen. Hello, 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 hello. Vial Nang Ordination Centenary Jubilee Service khatveina biakpiakna ah inntek pawlpite tung panin ah zindawnna la sam nuam hi hang. Tua i pawi a kigelh lai panin ah hih lai munah inntek ding a kici a kipan pawlpite kilawp mahmah in ah zindawnna, vaimuakna la peuhmah cin a kigingin uh hi in ah, tuni takin ah zindawnna, vaimuakna la inntek pawlpi khangno khangham in ah hong sak ma uh hun i sak phot ding hi hang. VOCJ committee lam panin ah zaksak ding a kilawm laite hi ta leh, thute hi ta leh, sep le bawl dingte zaksakna hong nei ning. A masa in ah i biakpa Pasian tungah lungdamna i ko masa hi. Tuni in ah hong pai thu-um mi khempeuhte i biakpa Pasian a thakin thupha hong pia tek ta hen. Tuni in ah VOCJ committee lam panin ah vaimuakna chairman pa in nei khit ahih manin nakpi takin ah lungdam hang in. Ahi zong tuni in ah sakpan khang panin ah Topa eite hong kemin thupha hong pia in i thu vaihawm khopna, i mapan khopnate Topa in ah hong gahsuahsak in ah tuni in ah eite Pasian i thupha, Pu Vial Nang i thupha tawh sakpan khang pan kikaikhawm maitang kituah thei ahih manin, hihte koi lai pan hi a, Kawlpi pan maw, Tedim pan maw, Zangkung pan maw cih ahi zongin ah kithei nai lo i hih manin tuni in ah, tuni takin a lomlom in ah mel kilahna nei masa ni cih tua hong pulak nuam ing. Khai le a gamla penpen panin a pan ni in, ei Kawlgamte, Kawlgam sung panin ah, Zangkung panin ah hong pai. Tuni takin ah hih Jubilee pawi hun sung kikhawm a gamla penpen ci ni, Zangkung panin ah hong paite i om leh na omnate kong ding uh, khutbetna tawh mipite na muak ziazia ding hi hang hi. Lungdam mahmah hang. Mialte a minte uh gen nawn kei ni, hong tam lua kha leh nakpi takin ah i lungdam. Tua tak ciangin ah Kawlpi le Zangkung kikal a nuaisiah a hong pai, hih Jubilee uap ding a pawi sim ding hong pai a mi siangthote na omna tek panin hong ding ding uh. Ding ziazia uh, ding ziazia uh. Ka laisai, ka laisai. Zeng, zeng, geu uh. Nakpi takin ah lungdam hang hi. Ai cihna kipawlna zui na gen hi lehang, KVBC hi ta leh, SKVBA, NKVBA, KVBA cih bang hi ta leh, tate ZCLS pan cih bang ahi zongin, Tamu lam pan ahi zongin ah, tampi tak tuni in ah hih pawi sungah eite Topa min phat thei ding, Topa tung lungdam ko thei dingin khuahun hih bang kawmkal ah nung pai uh, hih bangin ah Topa min phat khawm dingin i kimuh khop manin nakpi takin ah angtang le lungdam mahmah hang. Khai le Tedim gam huam sung ci ni, Tedim myone sungah a omte ci ni, hih pawi uap ding a hong pai kipawlna tuamtuam teng i omna tek panin ah hong ding ding uh. Tuni pen a myone zui in ah mel kilahna mi sinai sak ni. Tedim myone huam sungah a om. Ai le, lungdam hang ei, ziat le vei ah hong ding dimdem uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang cih tua pulak nuam hang. Khai le Tonzang myone sung teng ci leng tam lo ding hi tak ciangin a dang teng Tonzang myone hi ding hi cih maw taw. Ka kipulak nuam hang hi. Nakpi takin lungdam hang. Ahi zongin ah tuni takin ah pulpit tung luahsak i siate meisetna hong nei ding hi cih tua hong pulak nuam ing. Tuni takin ah hih biakpiaknate sungah chairman hong sepsak Reverend Doctor Aung Maung hong ding hen aw, khutbetna tawh muak ziazia ni ei. VOCJ committee ah zong amah pen vice chairman hi in hong pulak nuam ing. Tua tak ciang tuni takin ah eite tungah kha nung vak ding, EBC Gambuk Aitang in ah Reverend Doctor Ning Khan Thang hong ding hen aw, khutbetna tawh muak ziazia ni ei. Siapa pen hih Tonzang khuatual, Tonzang mi hi cih maw taw, Tonzang panin ah a khangkhia hi cih zong mipi zin le lengte na zong nung theihpih ding un ah zong hong behlap nuam lai ing. Tua tak ciangin ah a kicing thungetna, a huam thungetna hong neihsak dingin ah Reverend Doctor Pau Suan Dal, RLG, Tonzang AG pawlpi pan hi. Amah ding hen aw, khutbetna tawh muak ziazia ni ei. Tulai takin ah Tonzang Christian Kaipawng sungah advisor in ah ka na zat uh Sia Muan Huai mahmah, thu le la khinkhai siamin ko khangthakte hong makaih siapa hi cih tua a thakin ah mipi thei dingin ah zong hong pulak nuam lai ing. Tua tak ciangin ah sumpi kaikhopna ah hun ah, sorry, sumpi ap thungetna hong neihsak dingin Reverend Doctor Gin Lian Tuang, Leipi pawlpi siapa hi. Amah ding hen aw, khutbetna tawh muak ziazia ni ei. Hun man lungdam kohna thungetna hong neihsak dingin ah Reverend Suan Khen Kap, General Secretary, TBCA, Tedim Association pan hi. Hong ding hen aw, khut beng tawh muak ziahziah ni. A tal a kolh hang a ham pen hi lo in a khangno pen hi maw, pulpit luahte sungah. Tua ciangin ah tawpna thupha piakna hong neihsak dingin Reverend Doctor Vum Khan Khual, ZBCM Lai Siangtho Sang, ZTS ah sang siapi hi. Amah hong ding hen aw, khut beng tawh muak ziahziah ni. Kha le pulpit siangtho hong luahsak i siate tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Kikhawm tengin ah zong a pulpit siangtho panin kigen ding thute, thungetnate ahi zong eite adingin ah thupha ahi kim dingin eite in ah kha thupha, taksa thuphate dawhsiam ni cih hih lai panin ah a thakin hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah zingciang hun geelnate ah, zingciang zingsang nai 8 in ah hih Sangsak ah Sia Vial Nang innpi, VOCB innpi ah, innpi lut nadingin kongpi khat bawl hang a, thupha kongpi cih hi hang. Tua kongpi pen zingciang zingsang nai 8 in ah honna le apna nei ding hi hang cih tua pulak nuam ing. Tuate sungah hong makaih dingin ah Reverend Doctor Tuan Kham Mung hi-in, hehpihna tawh siampi puan i neih leh zingciang zingsang in ah kongpi honna hong sak nading un ah hih lai panin ah hong theisak leh hong zawn ing. I Pu Vial Nang i zahtakna le i Pasian i zahtakna in uniform siampi puante hong silh kim nading un tua hih lai panin khatvei hong zasak kik ing. Tua mei zo mah in ah, VOCB Vial Nang Ordination Centenary Building honna zong tua mei zo mah in ah neisuak ding i hih manin, tua lai-ah hong makaih ding in ah Reverend Thang Suan Kim hi-in, zingciang sun 12 in ah ordination service hih biakinn munah nei ding hi hang cih tua mipi in i thei dingin hong pulak nuam ing. Laikung laidal tawh i saptuam teng bek hi lo in ah, khuasunga om nu le pa, u le nau, kim le kiang a om pawlpite in zong zingciang sun 12 in ordination service biakpiakna kibawl ding a, tua lai-ah mi giat hih lai-ah a ding thei ding, i piak thei ding mi giat om in, Malaysia pan online panin ah huih lak pan ci ni, tuate zong i piak ding khat om hi cih mipi thei dingin hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah hong kikhawm ding, hih ordination service sungah i siate pahtawi in uap in biakpiakna i lui nadingte sungah zong i thei leh, hih lai-ah i Pu Vial Nang i pahtawina ahih mah bangin i Pasian i zahtakna tawh i ngeina puante ahi zong i sia puante, pastorte deuhdeuh bangin i sia puante silh lehang cih hih lai panin ah hong vaikhak nuam ing. Hun geelnate sungah panmun nei teng in ah a diakin ah siampi puan hong silhsak un la, tua lo, ordination tuiphum siaza ci-in ah pahtawina a kipia khin, a ngah khin sia khempeuh in ah, sianu siapate in ah i siampi puante nong silh tek nading uh zong hih lai panin ah khatvei hong zasak kik ing cih tua hong pulak nuam ing. Nakpi takin lungdam hang. Inntek pawlpi in zong committee-te i geelna dandan mah in ah hong kalsuanpihsak zo uh a, tua ahih manin zingciang zingsang nai 7 pan nai 8 in hih biakinnpi zuan ding hi hang. Zingciang zingsang nai 7 le nai 8 kikal in ah kianlap om ding hi cih tua mipite i thei ding, a kisam deuh teng ci mai ni, mate sapna ngah teng ci ni in ah, Tonzang khuasung bang hi leh zong pawlpi kim zong kisam in, tuate sungah pawlpi kem pastor teng le pawlpi president le secretary teng zong khuasung pawlpi 16te zong kisam hi, hong kisam hi cih tua a thakin ah pulak nuam ing. Ahi zongin ah khualzin gamvakna hangin lai ngah kha lo khawng i om leh zong tuni in ah hih lai panin ah Tonzang khuapi sunga om pawlpi 16te zong pastor khempeuh hi ta leh pawlpi president secretary te, tua ciangin ah Tuitum tungtuangte a kipanin ah tua bang a kibangin ah a kisam hi cih tuni in ah a thakin hih lai panin ah khatvei pulak nuam ing. Lai i ngah kei khak leh aw ei zong kisam mah hi ei ci a, i kisansiam ding cih hih lai panin ah hong pulak nuam ing. Zaksak ding, tua teng hisak ni, nakpi takin ah lungdam. Inntek pawlpi panin ah kam khat kam nih gen ding nei uh hi tuakin ah inntek pawlpite hiah gel kha lo i hih manin, amau hong zasak ding uh hi cih tua hih lai panin ah amau ken hih lai panin ah hong samsuak vet ning e. Inntek pawlpi panin ah zaksak ding tam kei ci mai ni. Thu zaksak ding pen tampi tak gen kei in, vaimuakna lo tampi tak KGB siapite lam pan a gen kei dai ciang ah, hih inntek pawlpi panin ah nakpi takin ah lungdam hi ci-in ah gen nuam ung. Vaimuakna tawh gen nuam nawn lo hi, mah tawh gen ding om nawn lo ci ni. Hi na, inntek pawlpi pan a zaksak ding pen an ne hun hi na, an ne hun pen 11 pan a 12 kikal hi na, sautauhi committee te na 11 pan 12 kikal peuhmah tua ei zinte ci mai ni maw, kua kua ne kim ciat ding tua hong thum nuam ing ci. Bang hiam cih leh an ne hun lian a ne khit lian le pen i vai dang teng pen hun lap lian ding hi. Tua deihna tawh gen. Tua hi na nitak lam zong nai 4 pan a nai 5 kikal maw, tua teng i vek a zin lam pan a ne kim theih nadingin ah, i pawlpi sautauhi committee in ah hong zaksak hi, hong theihsak hi ci-in ah hong pulak nuam. Tua khit ciangin ah zinte tu laitakin ah Danny i za mah bangin ah Yangon pan ahi zongin Sakkhang panin ah tampi tak hih i sia vialna huhau tawh kimuh theihna hun hoih hun pha hong ngahsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang mah tawh ei pawlpi inntek pawlpi a dingin ah. Tua hi na, bangbang hi leh tua kikal sung ni nih ni thum sungah lamen lopi a sunglam nop lohna ahi zongin, ci lam nop lohna ahi zongin ah cidam lohna maw, om zenzen leh hi tak a piancil thana ah zatui kingen thei hi ci-in ah lawmte in ah hong gen ahih manin ah, sunglam dam lohnate le lutang nat cih khawng mah tawh tuate khawng om leh zatui kingen thei hi ci-in zong pawlpi panin ah hong zaksak nuam ung. An ne tui dawn ahi zongin zin tunna khawng ah haksatna tuamtuam mah tawh a om leh zong, bangci ding a, upate kiangah hong tinpia un, ko ahi thei bangin ah hong hanciampih un ci-in ah inntek pawlpi tangin ah hong zaksak nuam ung ei. Lungdam ei, nakpi tak. Thuzakna khawk teng na khit tak ciangin ah short speech, thugenna, thupi genna lamah i paito ding a, hih VOCJ hun biakpiak hun a kigelh lai-in ah hunpi sermon tawh, tua thupi genna, thutom genna tawh khen nin kikhen in ah kihopih a, tuni takin ah Siapi En No, Reverend Doctor Simon Pau Khan En le Reverend Doctor Go Cin Zam kisehna bangin amau pumpi a kihel thei lo hangin ah video clip hong khak uh ahih manin ah tua video clip hong in ah etna ngaihna hi ding hi. Reverend Doctor Simon Pau Khan En i cih pen i theihsa ciat mah bangin ah ei Zomite in ah, khamtung mite in ah nu bang pa bang a i ngak i pa hi in ah, Zomi khempeuh kipawlna GZA a zong President hong sepsak hi. Takna nihna Reverend Doctor Go Cin Zam, Sia Zam Bawi i cih zong AG pan hi in ah, GZA mah General Secretary hi in, a diakdiak in amah tungah i lungdamna ah tulaitak Sia Vial Nang huang sunga Siampi Tuikhuk ci-in ah Galui tui kholna ci ni, tuikuangpi hong lamsak Sia Zam Bawi ahi hi. Amaute nih tung panin ah amaute hopihna, amaute kammal ngaihna hisak ding hi hang. Pasian thu um Zomi Khristian khempeuh le Zomi bup in ah i lametet, i ngaklahlah Khristian siampiza ordination a ngah masa penpen Reverend Vial Nang ordination kum 100 cinna pawipi ah tua bangin thu kong hon thugenna ka ngah theih manin lungdamin hih bang hun pha hong pia Pasian min phat masa ing. Tua bangmahin hih laitakah hong kikhawm thei loin huih lakah ama omna munmun panin a na ngai, a na ya khempeuh tungah zong Pasian thupha a thakin hong om hen ci-in thupha hong paih lai ing. Tuni-in hih banga thu kong hon thugenna kong gen ciangin ah ka bulphuh ding Lai Siangtho hong sim masa nuam ing. Peter masa a lian 2, a neu 9 pan 10, a neu 9 le 10 sung hi ding hi. Pasian kammal ngai dih ni. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah hong samkhia a, hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mi na hi uh hi. Nidangin Pasian mi na hih loh hangin tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh hangin tu-in ama hehpihna na ngah uh hi. Ama thumanpha i simna i Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-a hih banga Reverend Vial Nang ordination ngah kum 100 cinna thu kong honna ah thu li gen dingin hong kiging ing. A masa penpenin hih Pasian siampi, kumpi siampi nam suahna ordination ngahna pen tua hun lai-a kumpipa, ukpipa Pu Hau Cin Khup manna khua, Tonzang khua ah Pasian na sem Ngaihte beh Reverend Vial Nang tungah a masa penpen a kipiak ciangin ukpipa manna khua a masa penpen Pasian siampi za hih gel hih Tonzang khuapi ah a kituah ciangin hih inn ah a kituak kha mawkmawk, gel lohpi tup lohpi a a kisi kha mawkmawk, simple coincidence hi het loin tangtawng pekin ah Pasian in a na gelsa ukpi Pu Hau Cin Khup manna khuapi ah a masa pen Khristian siampi za a kipiakna tangtawng peka Pasian gelna divine plan hi cih i phawk dingin ah deih ing. Pasian a up manin ah khualai ah, khua sungah zong ten nading hamphatna ngah loin khuapua ah, dainawl ah, ciklak nawng lakah, miksi thovai a tamna ah, kulpi thampi a vakna ah, dawi le kau gilo a tamna ah, Pu Vial nang hong tengin a upna hangin tua munah inn hong lam hong sak ciangin amah a it a ngai mi tampi in ah, aw, aw, Sia Vial nang in ah a tenna ciklak nawnglak, miksi thovai lak, dawi lak, kau lak mangmawh kha ding hi ven maw, tuahlawh kha ding hi ven maw ci-in hehpih in thum lawh uh hi. Tua bangmah in Pu Vial nang in ah hih mun hong ten ciangin a it mahmah Pi Dah Cing tawh tapa nih hong nei uh a, vakhutui bangin tapa nih hong nei uh a, ahi hangin nuntakpih lo citciatin a nuntakna uh hong bei ciangin a it a ngai mi tampi in ah, ci mangmang ing ei, ci mangmang ing. Sia Vial nang in a tenna mun tuahlawh, sihlawh man lua ahi bia maw ci-in ah khakhunin thumin tauin hehpih uh hi. Man hi. Ei mihingte etna, mihingte lam pan ngaihsun leng, a tapa nihte uh hong cidam ho henla, hong khanpha in suan le khak hong nei le uh, aw, ciklak nawng lakah, dawi lak kau lak ka ten hangun, dawi in kau in zong Reverend Vial nang a upna zozo kei e, bangmah tuahlawh kei uh e ci-in ah lungdampih kha ding hi hang. Ahi zongin tua bang hi lo citciatin suan bei, khak bei in hong om ciangun ah mi tampi in ah ci mangmang ing, ci mangmang ing ci-in dahpih, khakhunpih, taupih, thumpih uh hi. Ahi zongin hih pen ci le sa lam pana i etna hi a, upna lam pana i et ciangin ah Reverend Vial nang in ah 1939 pan 1945 sunga leitung galpi nihna, leitung buppi ah gal tunga gal a kitai ciangin Tapidaw khuate va vehin thu va ngetsakin gamlak muallakah galtaite, Gunzang, Luizangah, Giahbukah galtai a omte va vehin thu va ngetsak a, tuiphum ding a lunggulhte tuiphumin, Pasian min tawh kiten ding a lunggulhte kitengsakin, ama khut ngiat tawh tuiphum a piak pen 2007 pha a, ama khut ngiat mah tawh Pasian min loin nupa a kitensak pen 109 pha hi. Hihte i et ciangin ah, aw, Reverend Vial nang in ah leitung ci le sa lam pana etin suan bei khak bei, suan mong khak mong ahi hangin upna lamah upna ta 2007, upna innkuan 109, Pasian na a sep a kitensak. Aw, suan bei khak bei in om kei e. Pasian lamah suan le khak tampi nei ei ci-in ah mu hi hang. Tua ahih manin hih Reverend Vial Nang in ah Ukpipa khua ah siampi za a ngah a, kumpi siampi nam a suah ciangin ah hih in ah mihing sepna a kituak kha mawkmawk nasepna hi het loin Pasian geel, Pasian hawm nasepna hi ci-a i phawk dingin ah deih ing. A thu nihna ah Reverend Vial Nang in ah Lai Siangtho sunga sawltakpi nungzuipite maban a zom sangmangte tung panin 1922 kum Zogam bup khawmpi ah a lu tungah khutngakna, Pasian sathau nilhna ngahin ordain, ordination a masa pen a hong ngah ciangin, tua in ah Zogam buppi a dingin ah siampi za, tultawi za kihonna hi. Saklam Tonzang gam, Tedim gam a ding hi bek lo in ah, Falam gam, Khalkha gam, Matu gam, Mindat gam le Kanpetlet ma Paletwa dongin Pasian siampi kongkhak a kihonna hi cih zong i phawk dingin ah deih lai ing. Reverend Vial Nang panin ah khat khit khat Pasian sathau nilh, khutngak, ordination ngahna na paisuk in i gam buppi hong zel hi. Phawk lai peuhmah ing. Ei Zomite sunga Pasian nasem i muan i suan pen khat ahi Falam sangmangpa Reverend Doctor Hre Kio in ah a pa Sang Fen, Zomi Baptist Convention a a masa penpen President lutangpi. Ka pa pen maw, Tonzang a Reverend Vial Nang in ordination a piak hi ci-in a lungdamna gen hi. Ahih leh pa, Reverend Vial Nang in ah ordination hong piak lai-in bang teng hong dong a leh ka cih leh, ka nau, Pasian pen numei ahi a, pasal ahi a ci-in hong dong hi ci. Reverend Doctor Hre Kio in ah, ahih leh pa, tua pen bang na ci dawn a leh ci-a ka dot toto leh, ka u, Pasian pen pasal la hi thei, numei la hi thei ci-in ka dawng ci. Reverend Hre Kio in ah, e pa, na siam vanglak ve leh, na thiam pammual ci-in ah nui kheukheu in ah, nui khaukhau in ah hong gen hi. Reverend Vial Nang tung panin a munmun ah Falam, Khalkha, Thantlang, Matupi, Mindat, Kanpetlet, Paletwa dongin ah kizelhsukin Pasian siampi za hong taksuk, hong luangsuk, hong kipia suksuk ahi. Tua ahih manin ute naute aw, Pasian siampite aw, i lungsim sungah lungdamin angtangin Pasian min phat ding hi hang. Eite kilawm man hi lo, i pil i siam man zong hi lo, Pasian in ama kilawmsakna mah bangin ah i minam sungah Zomi bup tungah hih siampi za hong pia masa a, Zomi buppi tungah guahtui tak bangin taksuk taksukin thupha ngah minam, kumpi siampi nam, Pasian khuavak a sap minamte hihna hiah Reverend Vial Nang tung panin hong pankhia hi cih i phawk dingin ah deih ing. A thuthumna ah Pasian thupha i san ordination i ngah masak pen hamphatna vaipuak tavuan in ah hong zui ahi. I phawk ding thu lianpi om hi. Pasian in ah kamsangpa Hezekiah kiangah thu na pia a, Hezekiah a lian 51, a neu 1 le 2 ah, Topa in hotkhiat ding a ut, Topa a zongte aw, ngai un. Note hong keukhiatna suangpi, note hong kitawhkhiatna khuk en un. Na pa uh Abraham le note pianna Sarah ngaihsun dih un. Bang hang hiam cih leh khat bek ahih laitakin amah ka samkhia a, amah thupha pia-in tampi ka phasak hi, ci hi. Pasian thupha hamphatna khat lamah Pasian hong piak vaipuak khat lamah Pasian in hih Lai Siangtho sungah gen mah bangin a tungin Sia Vial Nang, Reverend Vial Nang bek ahi hangin hong khangsak, hong pungsakin hong tamsak a, tu-in ah Zomite lakah RC sanggamte ahih leh amau tangtawng pekin a gui-in paisukin, tua lo ei Protestant-te, Pentecostal-te, a hiang mengmengte, Reverend Vial Nang tulpi siampi za pana a meng suksuk, a meng suksuk hi hi. Tuni-in Protestant sungah Baptist-te, Methodist-te, Presbyterian-te, Anglican-te, Reverend Vial Nang siampi za pana a hong tolhsuk. Pentecostal sungah AG-te, Full Gospel le a dangdangte zong Reverend Vial Nang siampi za pana hong tolh suksuk ahi. Tua ahih manin kamsangpa Isaiah in ah, note hong ki-eukhiatna suangpi le note hong kitawhkhiatna khukpi en un, ci hi. Tuhun ciangin ah i pawlpi paidan, i pawlpi ki-ukdan, i thugendan a tuam, a tuam tek hi ta se leh, i phungpi hong kitawhkhiatna suangpi in ah Reverend Vial Nang ordination ngahna, hong ki-eukhiatna suangpi, hong kitawhkhiatna khukpi in ah Reverend Vial Nang ordination ngahna khukpi ahi. Suangpi khat panin hong kitokhia in, khukpi khat panin hong kitawhkhiatna mangngilh lo ding hi hang. Bang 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 hi ta leh, suangpi khat pana hong ki-eukhia, khukpi khat pana hong kitokhia, Reverend Vial Nang ordination pana a ka suksuk, a ka suksuk. Tua ahih manin ah Pasian siampi u le naute aw, i pawlpi ciat ah no sang ko pil zo ung, hat zo ung, hau zo ung, gina zo ung cih kiphatsaknate paikhia in kiniamkhiatna tawh i phungpi hong keukhiatna suangpi Reverend Vial Nang ordination ngahna khukpi ah en kik dih ni. Hong kitawhkhiatna Reverend Vial Nang ordination khukpi en kik dih ni. Kidemna, kiphatsakna, kihatsaknate nusia in khukpi khat, suangpi khat pana a kakhia i hihnate mangngilh loin ciamteh in phawkin kiniamkhiatna tawh thu le la vaihawm khawmin kalsuan khawm ding hi hang. 1960 lai-a England gamah Anglican pawlpi thanemin puahphat dingin a om ciangin pawlkhat in ah a sung panin ah siansuah in puahpha ni ei ci-in Puritans pawlte hong om uh hi. Pawlkhatte in ah, hih pi dualdappi puahpha zo kei ni, tuam om ni ci-in ah a kikhenkhia separatist pawl hong om uh hi. Tua banga siansuah ni a sung lamah a ci leh tuam om ni a pua lamah a ci pawl sung hong buai laitakin ah Khristian makai minthang siansuah lam Puritan lama makai minthang Richard Baxter in ah thugen khat hong nei hi. Ama ci-in ah, Khristian makai siampi u le naute aw, a thupi khempeuh ah kipumkhatna, a thupi lolote ah suahtakna, na khempeuh tungah ki-itna, tua teng tawh kalsuan dih ni ci hi. Hong gen pen, in all essentials unity, in all non-essentials freedom, in everything charity, charity, love, ci. Tua teng Sia Vial Nang suangpi pana ki-eukhia, Sia Vial Nang khukpi, ordination khukpi pana kitokhia u le naute aw, i kalsuanna a thupi mahmahte ah kipumkhatna, unity, a thupi lolote ah ei a le ei a in ah suahtakna, freedom, na khempeuh tungah ki-itna omsak dih ni. Khristiante maw, ngenkhau banga i kiphanna thu khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh Khristian pawlpi hong piancil, RC zong om nai lo, Baptist zong om nai lo, AG zong om nai lo. Tua hun laitaka Khristian makaite Universal Christian Church makaite Nicaea khua kikhawm in ah, bangci leng Khristiante kalsuan khawm thei ding hiam ci-in ah, Nicene Creed a kici, Nicene upna hong pholak khia uh hi. Pasian kua hi a, Khazih kua hi a, Kha Siangtho bang hi a, pawlpi cih bang hi a, thawhkikna i cih bang hi a cihte a tom mahmah le a kimtakin tu dong Nicene Creed, Nicene upna. Tua upna RC zong a om a, 1054 pana RC pawlpi hong om hi a. RC a om a, Baptist a om a, leitung bup Khristiante, Khristian makaite pulak ahi Nicene upna, Pasian, pawlpi, Khazih, Kha Siangtho, thawhkikna, pawlpi cihte kan kikin tua ah dingkhawm tek lehang Khristiante phungpi khat hi hang, khukpi khat pana hong kito hi. Tua ahih manin Sia Vial nang ordination suangpi pana hong keukhia, Sia Vial nang ordination khukpi pana hong kitokhiate pum khat suak dih ni, kalsuan khawm dih ni. A kibang thupite ah kipumkhatna nei-in, a thupi lote ah i a le i a, ei pawl le ei pawl kalsuanin na khempeuh ah, na khempeuh ah ki-itna nei dih ni cih hong gen nuam ing. A thulina, dena thu kong hon nadinga thubulphuh Lai Siangtho ka simna, eite pen khuamial panin Pasian khuavak, a lamdang khuavak ah hong kisam a, hong samkhiapa nasepnate a genkhia ding hi hang ci. Tu laitakin ah leitung bup ah, i Kawlgam ah buaina buaina omin, hiam le nam le ngongtatna om a, tuate lakah ei Khristiante koici nuntak ding hiam cih a geel dingte hi a, i nasep ding lianpen in ah thuman le thuman lo, Dhamma le Adhamma a kido laitakin thuman Dhamma lamah pangin a do dingte hi a, thuman lo Adhamma a sumit dingte hi a, tua ah ei mihingte thahatna suang loin Pasian thahatna suangin Pasian tawh kalsuan khawmin khut kilen in ah Pasian tawh mainawtin kalsuan vaihawm na semkhawm dih ni cih hong gen nuam ing. I genna khempeuh i Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. A nungta Topa Pasian min phat masa hang. Reverend Vial Nang Ordination Centenary Jubilee sungah hong kihel mi khempeuhte Topa Pasian in thupha hong pia hen. Kei ka min Go Cin Zam, Zam Bawi hing. Tuni-in ah hih bangin ah hun pha thugenna ka ngah theih manin nakpi takin ka lungdam hi. Hih kum zacinna i et kik tak ciangin, a beisa thute i et tak ciangin Pasian in thupha hong pia, thupha tampi tak i sim ding om hi. Tu laitaka hong piak thuphate zong i et tak ciangin, a diakdiakin tu lian laitaka lungdam i koh ahi oxygen, Zomi oxygen plant cihte, tua khit tak ciangin thupha kongpi cihte ahi zongin, tua khit tak ciang Sia Vial Nang mualsuang, tua ciangin ah i innpite ahi zongin, tua bek tham loin i huang umnate a kipanin nakpi takin lungdam kohtakin thupi ka sa hi. Tua bek tham loin Pasian thu um tampi tak i om zong nakpi takin ah Pasian min phathuai ka sa hi. Hong pai lai dingte, i nunglam hun beisate ah lungkim bek hi loin, tu lian laitaka i omnate zong tua teng bekbek ah zong ngaihmuang bek hi loin, mailamah hong pai lai dingte zong i Pasian phawkin, i Pasian tungah ki-apin, a diakdiakin semkhawmin, gualzo khawmin, Pasian tawh, i mipihte tawh i vekpi-in mualsuak khawm liailiai dingin tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. I mailamah tu laitakin hiah Sia Vial Nang i hong piak thuphate bek tham loin ama huang sungah om tuikhukte zong puahbeh lai ding hi hang. Tonzang kim khempeuh a om tuiphulna khempeuhte ah giahlek a tawm pen kungza tu kha sung phial in ah suan zo le hang i thupha pen hong kizomto laidai ding hi cih tua zong mailama sep dingin ah hong zawn nuam lai hing. Tuni a hong pai khempeuhte Topan thupha hong pia henla, nong tun cidama nong tun mah bangun cidama a ciah kik a cidama inn tung dingin Topan i vekpi in thupha hong pia hen aw. Topa thupha na vekin hong it ing ei. Jesu in thupha hong pia hen aw. Amen. Thupi genna hong nei Sia PNO tungah hi ta leh, Sia Zang Bawi tungah hi ta leh, nakpi tak lungdam ci hi ta pan na pulam mahmah. I hun a banah a huam thungetna lamah pai ding a, huam thungetna lamah makaih ding in ah, Tonzang khuasung panin ah Reverend Doctor Pau Suan Dal, Sia Dal in ah huam thungetna lamah makaih ding hi. Halleluiah, a vanglian kong biak uh Topa, zani tuni nung ciang kikhel ngei loin a nungta tawntung, kote mawhna hong maisak, ka natnate hong damsak, hehpihna le itna tawh hong makaih tawntung, sisan manpha hong pia in ka mawhnate hong maisak in thupha tawh hong makaih tawntung vanglian Topa na tungah tuni takin ah lungdam ko in na min siangtho kong phat uh hi. Pa Pasian, tuni takin ah ka pu Vial Nang Ordination Centenary Jubilee phawkna in ah hih bangin ah nangma mai-ah Topa Pasian biakpiakna lui-in, Pa Pasian, mi siangtho ahi Pu Vial Nang i mapanna tuni dong Zogam leitang, Kawlgam leitang, Pa Pasian, mun tuamtuam ah nangma min tawh a tuh khaici khempeuh po in hih zah dongin hong kizelh ahih manin nakpi in ah na tungah lungdam thu ko in na min siangtho kong phat uh hi. Pa Pasian aw, tuni in ah a thak in ah kote tawh hong om khawm inla, ka pu Vial Nang Jubilee hih bangin ah ka bawl laitak un Kha Siangtho Pasian nang kong sam uh hi. Sathau nelhna thak hong pia inla, ko khangthakte hun ah zong Topa, aw, na silapa Pu Vial Nang mah bangin ah nangma mizatte suakin Kawlgam bup leitang ah Topa khanlawhna lianpi piangin, Pa Pasian, nangma minthanna kilangkhia in, mi tampite nangmah hoihna hong muh semsem nadingin Topa, ko na tate mahmah a thakin tuni takin ah na kiang zuanin kong ki-ap uh hi. Na sathau nelhna thakte ngahsak ta in, hong ompih ding Topa nang kong zuan uh hi. Kha Siangtho aw, nang kong beel uh hi. Het for kan mai sola kan ma disi. Tua ahih manin Topa, nangmah mah in ah thupha nong piak ding deih in. Oh, halaba ko sidi ko sidi kai sidi si, tu bro ka di sidi sidi sai kon foi mai sa. Tua ahih manin ah bang bang a ci zongin ah kei mahmah in tua bangin ah, oh, ka panpih ding hi ci-in ah Topa, genna khempeuh phawk kawmin ah, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh Topa Jesu min siangtho suangin na khut siangtho sungah hih vai khempeuh apin thu kong ngen uh hi, a vanglian Pa Pasian aw. Amen. Huam thungetna neisak Sia Pau Dak tungah nakpi takin lungdam. Tuna neisa tawh biakpiakna lamah hi ding a, i ken sumpite tawh Pasian bia khawm ding hiam? Sumpi kaikhopsak dingin ah kisehte mai-ah hong pai unla, sumpi apna thungetna Reverend Doctor Kin Lian Tuang, Sia Tuang, Mawpi panin Lady Baptist Church panin a pastor pa in ah sumpi ap thungetna neisak ding hi. A mai-ah pai phot lo. A mai-ah pai phot lo. cina. Ka biak uh vanglian Topa Pasian, kha thu ah kote hong makaih dingin ah thupha pia in na teel ka pu Reverend Vial Nang, ordination nangma nasep nadingin na piak zawh kum 100 cinna lungdam kohna Jubilee pawipi ka kham uh biakpiakna nitak hun masa sungah na mainuai-ah kong ken uh sumpite na khut sungah kong ap uh hi. Hih pawipi vai-ah geelna khempeuh ah tuni ciang dong a kizangsa, a kizeksa, a kipiakhesa sumpi, vanlehna, thagui thatang, sepna bawlna khempeuh zong na minthan nading hi ta hen. Nangma khut sungah a thakin ah kong ap uh hi. Tuni-in ah hih pawipi sungah na taten kong ken uh, ka khut tawi uh, piak theih ding tampite sung panin ka don tawm uh sumpite zong Pasian na deihna bangah a kizek theih nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin ah lungdam ko in na khut sungah kong ap uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Tuna i biakpiakna banah zomto ding la Central Choir-te tung panin ah choir tawh Pasian min phatna ngaihna i sak ding hi hang. Pawlpi panin hong pai Central Choir-te le amaute a zang ding Kha Siangtho i makna in ah i vekpi in ah a ngaih mahmah khutbetna tawh mak ziahziah ding hi. ah i gam ah lungmuanna om ta hen ci-in ah lausa Pasian min phatna hong nei Central Choir-te tungah nakpi takin lungdamna ko hang. Tu-in ah i hun a ban ah pai ding a, tuni tak sermon Pasian thu tawh thapiakna, hanthotna hong nei ding Siapa Reverend Doctor Neng Khan Thang, EBC Yangon panin ah hi ding a, amah tua kipanin ah a deih tantan, a sak tantan, amah tungah hun te khempeuh pia hi ni. Chairman pan deih tantan ci mawk hi na, nai 1 ciang nai 9 sa tektek hi. Deih tantan ci mawk le nai 2 bang hi le maw. Zin tun ni ci leng baih ding e maw, tuni zin tun ni. A le guai, tuni takin ah hun zang taktak ding pen Sia Kap, Sia Nang Lian Kap hi na, i zaksa mah bangin ah. Tu zingsang nai 10 kim pawl in ah phone set in ah ngak kei mawk hi ning, ka gawlna luai in ah nangmah zong a omsa suak na hih ciangin ah siate na na hopih in ah nangmah kei tangin na dingin hong dinsak in hong ci ngau mawk. Ka la mawk. A kei a mawk peuhmah ci. A tuai mawk le a ken tu kikal a bang lawh mawk ding a thu a la bang mah. A hia a pawlpite in, hih lai-a pawlpite in la thu kei hong zasak ngei peuhmah lo. Thu le la la kiza kha ngei lo, ken la amau bangmah za hong pai ning cih zong zasak ngei lo mawk ka hih ciangin ah. Baih mawk ding mawk ci le. Kham ok. Ui, ui, na gei lo ci tang mawk e. Ina bah pen kei sangpi khat bangin sang zaw num veng aw. Tua ciang a phei zong na ci ai via vua. Tonzang ai tal a kici a bang dektak phial in a gol ai via vua khat in. Aman hong gen le no am pha zaw ding kong ngen in. Ahi zongin aman nang gen in hong ci mawk ahih ciangin ah, ama hamsiatna hi, no hamsiatna zong hi, a hang kei hamphatna hi, ci-in ah ngai ngei. Kei mai-a thugente Sia Zam Buai a bang tom lak zeze. Tua ciang Sia En No i thugen pen zang no. Historical, biblical, tua gel tua in hong gen. Zang no peuhmah. In tua in ah ka thugen ding gen ka sawm pawlkhat bang hiam datat hel in. In Sia Vial Nan, Reverend Vial Nan, Tonzang mi taktak hi na, Tonzang a piang, Tonzang a si hi. Ordination masa pen, a ngah masa pen, 1922 kum. Ei mi lakah, ei gamah a ngah masa pen hi ci-in ah ciamteh hi a. Aman zong ama laibu anna zong tua bangin ah ordination a ngahna khawng hi ta leh na na gelh hi. Tua in ah, tuni in ah, bangbang leh, ya, pawlpi local church khat hi ziau lo in ah, mun tuamtuam pan hong pai ding, khua tuamtuam pan hong pai ding uh ahih ciangin ah, bang gen ding ka hiam ci-in Pu Vial Nan ka ngaihsut tak ciangin ah, Pu Vial Nan phawkna, Reverend Vial Nan phawkna cih zong hi mawk ahih ciangin ah, ci-in ah ka lungsim sungah Hebru Lai Siangtho a lian 13na, Hebru a lian 13, Lai Siangtho na puak uh leh hehpihna tawh na ngetsak un la, ken ZSV panin ah hong sim ding hi. Hebru Lai Siangtho a lian 13, a neu 7, 8, 9, 9 pen a ka hi lo a lang khawng maw. A neu 7, Pasian thu hong hilh na makaite uh phawk tawntung un. Amaute nuntak zia ngaihsunin amau upna zui un. Giatna, Jesu Khazih in zani tuni le a tawntungin kibang den hi. Kuana, a tuamtuam le a lamdang thuhilhnate um kawikawi kei un. Tua ciang a khawl ni. Thungetna tom khat nei ni. Pa Pasian, tuni kote a dingin a ka pu Reverend Vial Nang, ama i ordination ngah centenary, Jubilee, hih bangin ah pawlpite le nangma thu-umte i nangmah itna, nangmah nasemte itna tawh hih banga pawipi, lungdamna pawipi kibawlna munah ko teng hih bang nong kaihkhop man ka nuam uh hi. Tuni takin ahi Hebru Lai Siangtho a lian 13 neu 7, 8 le 9-na ka simnate uh tungtawnin kei a kipanin ah mimal khat ciat thu hong hilh ta in. Lungdam hong ko in le na Kha Siangtho panpihna ngenin Jesu Khrist min suangin kong thum uh hi. Amen. Ciangin ah, denin ah, siaten hong meiset in ah, a gamla pen pan ci-in ah, kei tawh, sianu tawh, Sia Mang tawh, ko teng thum, a gamla pen suak ung. Tua ciangin ah, ka khuadak ciangin ah, a gamla pen zong hi in ah, a gamla te lakah zong khat hi in teh ci-a ka uh. Sangpa Sia Tual Lun Pau, Sia Pau Tak om lai na. Muko Ruby Land pan hi. Tua zong phawk a ngei. Tua ciang Tamu pan zong galak salakang pai hi ngel cin, Kuala Sia Tuang. Tua zong nakpi takin ah phawk hang, lungdam mahmah hang. Tua lo sia dangte bel na min khong lo leng lo khia kha ding ka ciang na lo ta mai ning in. A kuamah pua hiah ka nunga ka tutpih ka lawmte bel a na zezen in kei zong ka tawkham khin pian e. Ta cian sung ko pawlpi kem nei ni li tang cin su zingsang nai 8 pan nitak nai 7 nai 8 dong. Hi na, ni li sung, tua khit ciangin ah Tedim ah delegate ni nih. Tua khit ciangin ah hih lai-ah, zana tung hi ung. In omdan khawldan nek le tak, khuahun, huih nunzia kilamdang in ah, no bel hiah na suakta zihziah zen. Ko pen hua lam ah hiamkhian, galkap mawtaw pai khawng uh ciangah, hei, en dah uh cih pian, kihem uh cih pian khawng e. Tua ciangah awsang kha kei uh, khua mialna le vakvak se dah uh cih pian e. No Tonzang ka khuapihte, ka tu ka tate bel ut bangbang vak hiathiat. No na suakta zezen nai ve uh. Ina hampha uh ci. Ina hang kidawm veve uh. Ngawk veve. In tua ahih manin tuni-in ah kei pen, denin siapan, siate nong maiset khin in ka min Neng Khan Thang. Ina, Pu Thual Neng tu bel hi keng ina, Neng Khan Thang. Ina, Pu Vial Nang pen ka nu a ding a pano. Hi. Ka palam panin bel ko, ya, Pu Hang Damte, tuate sung panin. Tonzang a suak in ah, Tonzang panin tan sawm manin ah, hih ka dang cih khawng pen, ki-familiar mahmah hi toto pen, innpite singhal in ah, singzing zih ciang ah, Tuitum le Tonzang kikal kikawm nading bang pen mi khat kia kipai ngam lo phial ka neu lai mun ah. Tua ciang hua sak a khung lam pen ko singhal. Tua bang dan hi ni pen, mun pen kilaih lu mahmah in ah. Tuni bang zong, ka tupa Piang tawh, sianu tawh, Piangnu tawh. Ya, khuato lamah nidang lai-ah, Japan gal lai-ah lampi kisial pen. Ko hun lai khawngah kizang mel lo lam bang gol dia dua zen. Lampi hoih mahmah ci mawk ci ciang a pui. Va pai ni cin a mawtaw tawh pat in ah, mi upa la na va tawh ni, khangto mahmah hi. Tonzang bel thupi sa hi. Hong kileh kik nuam phial hi. Ai a, ka pum tam lua mahmah ta in ah, sawt zong hong kileh leng zong sawt khan tuan lo ding ka ci hong kap ta lungsim om e. Tua in tuni in ah, Tua na khankhia in ah tua pan India i gam vai tuamtuam hangin ah India sang kah, tua pan US ah kah, kileh kik, Tedim ah kum 2 khawng sem, tua ciang Yangon tuak suk in ah Lai Siangtho sang Grace Baptist Theological Seminary, Sia Pau Tate first batch ahi ve, hong masa maw. In ah tua panin Grace Baptist Church pan khia in ah, tu laitakin ah khuasung taikhan pen zong i tentan lo mahmah i ciang cin, Yuzana lamah sangin ding ka lam laitak uh in ah thungetna phawk leu cin, Covid tawh khawl kipan kik, galkapte hangah khawl leuleu ci bang. Tun kipan dia kithawi. Ci pian in ah thungetna phawk mahmah dih uh, ko Zangkong lamah te pawl pen a khiatna gal bei cihna in hong in Zangkong bei hiau kei mawk in, gal phulna in ah nop hiau kei mawk in ah, khua nak lomlom ah sawnsawn in nidang lai-ah kong tua i khong ah antang khuai dan i ngah dan lo nop ahi maw. Tutung pen mei khuai dan hong pia mawk i ciang, ni khat a nai 8 mei kingawl pah ka hi. Hihte khawng hong i muh teh, muh dah kei a hi. An khamtung pai ding te, hihte kisam ka dei te ciang kipuak, zat lo bang kum 2 bang a pai pia lo ci bang dan hi. Huai bangbang hi leh tun, kei Tonzang kong pai hang in ah ken zong ka theih tawm mahmah ta. Hong thei zong tawm mahmah ta. Mi nong en giaugiau in ah ken zong mi en giaugiau. Lawm, na min bang hia ci, na min zong hong gen. Na pa min bang hia ci hong gen, thei zo nai lo. Na pu min bang hia ci hong gen teh, aw, ci. Pu hi ta ve. Pek ta ci na pu hi ta. Na pu min, na pi min, tua ciang kidong ta hi. Tua ahih manin ah ka thugen dan khawng zong, bang ciam khat na sak uh leh a teek pianpian tai lel mah in cian hong cihsak leu cin, i mai lo diam a te. Kei tuni in ah Sia Vial Nang ordination, phawkna, pahtawina pawi. Phawk cih ciang a Mangte'n remember. Phawk ci. I Hebrew Lai Siangtho sungah zong Mangkam in ah King James bang ah, "Remember them which have the rule over you." No tungah hong ukte phawk un. Mangngilh ken hi lo, phawk un. Hi. Tua khit tak ciang bangci lai hiam cih leh ei translation sangin ah a nop zawna khat ah, tua khit ciangin comma tawh khanin, "Who have spoken unto you the word God?" Pasian thu no tungah hong hilhte phawk un, ci ngiatngiat. Tua ciangin ah amau upna ci, whose faith follow, a upna uh zui un. Tua ciangin ah a nuntak zia uh etteh un, considering the end of their conversation. King James pan maw. In hih teng pen thupi khia mahmah in ah, tuate a kilam bang thu bang lai maw ciang ah, Jesu pen zani tuni a tawntungin kibang hi cih tawh hong kal heuh suk ziau ahi ve. Kisai kei leng kilawm pian ahi. In tua hi ciang ah, tua tawh kizom a bang gen lai hiam cih leh kuana, upna thuhilhna tuamtuamte i kaihmang, maw, kaikhia mang gawp na, na thuak kei un, a na ci. In tua ahih manin tuni in ah Pu Vial Nang, ei a dingin pu, i Pu Vial Nang, Pasian in ah a tuam seh seh no i genna mah bangin, i zatsa uh mah bangin Pasian teel kei leh amah khiat hi. Tonzang ukpite le a Tonzang mipite dawi biahon, ngal khuahang, hatukai, khuasia meide, aital, khet, khet buk tawi, hai tu le tua na kikal a, tuate lau le a bia hi cik, ka dang cik khong kibia hi ve. Hia Pu Vial Nangte omna gei khawngah dawi thoihna khawng, hia pa mah Sia Kham, Pu Sia Thang Zing Khamte huan khangah lampi ung ci pai phei. Tua gei khawngah sailim khawng, siallim khawng, sailungtang khawng kihual in tua lai-ah dawi biakna kinei zihziah. Ak khawng kiko in ah gawl ki-at in a sit i ci bang kitak, taksak. Innpi tu in ah ka vok khawng kigo, vokpi kiban in si Pu Kawipi tawh a sakah Pa Pum Zuan Pum cih pian. Dawi thoih ah hih kim tengah a kipei kei khuate in pen bangci dan in ah hih Sia Vial Nang i upna sang thei peuhmah mawk ding. Tua bek tham lo in ah Pu Khua Cin in khuangsa. Tua khit tak ciangah Tedim ah ciah kik kum 4 khawng khit ciangin ah tuate Pu Hau Cin Khup hong pai tu ni ah Uk Ping Sen. Tuate Pu Pum Za Mang in hong zong lawk kibulung, dawi thoih, dawi bia bulung vive. Amau khut nuai a te ko pute, no pute khawng dawi kihta vive. Sia Pu Kuhte pawl hong pai in ah, Pasian thu hong hi pak lo, Kawlai hong hilh tak ciang, tua tawh Lai Siangtho thu, Pasian thu hong gen tak ciangah i mite, i pu i pa pawlkhatte in na na um ahih ciangah kihawlkhia. I siakaipite poi tungtungah hua lam kihawlkhia. Pawlkhat gamlai-ah, pawlkhat nahnuai-ah, pawlkhat tanglam-ah, pawlkhat kansau-ah, cih bang a kihawlkhia ziahziah ve. Kimuhdah man hi lo maw. Bang hang? I khuadawi, i pusiam, i pasiam in dan hong pia in cin, guang zusak ken cin, hong pet lum khin in teh ci a lau i tang a, a upna hang huai ve. A hehpih huai dan maw. I ukpite le ei a mipite kinak hehpih huai lo mah. I Pu Vial Nang in tua bangah Pasian thu um mawk a, ahih tak ciangah, ei, hih pa ei lakah hong om mawk leh tual biakna hua innpi kungah tua mawngpi guk ei a, tua kikala suang pekpi golkhia mahmah kipan tua tungah kum sima sialpi golkhia mahmah, sialtalpi golkhia mahmah khat, tulpi pan teipi tawh khoi in tua tual biakna kinei hi. Dawi kinak lau mahmah. Tua ahih ciangah tua kawmkalah Pasian in Sia Vial Nang teel citciat in ah a hamphat dan, tua laitakin a hamsia kisa mahmah in teh. Bangbang zong i hausate, i vaihawmte hehpihna nei veve uh ciangah bangbang zong a gamla bel paidah mai ni, hawlkhia dah ni ci. Sia Vial Nang in pen Mangkam thei, Kawlkam thei hi mawk ahih ciangah kumpi lam, British kumpi tawh kizop laitak ahih ciangah kumpi lam panin ah thu le la khat peuhpeuh om leh kamphen ding cih khawng amah kisam hi kawikawi. Tua ciangah Taiban kisawl Tonzang le Kadang kikal Sia Vial Nang sam dinga Taiban kisawl e. Hiah Kadang pen Tonzang ah kituan lo tua laitak maw. In tua manin Kadang ah Sia Vial Nang vak sam in hong pai in ah innpi ah kamphen sak. Mangkam a kisap leh Mangkam hong phen, Kawlkam a kisap leh Kawlkam hong phen sak. Tua dinga a gamlapi a kitaisak thei lo. Mi thupi khia mahmah ahi ve. Ka pu ahih manin ka phat hi lo. Mi thupi mahmah. A upna zong a khauh pai mahmah. Koi lak pana hih bang upna na kha mawk hiam? Ama teci panna Mesopotamia, Saudi Arabia gei na maw. Tua lai-ah American galkapte mawtaw hawl ci vial hi ciat. Tua pana American galkapte mawtaw a hawlna pana tua American galkap tulai tuhun pau le piangthakte i gupkhiatna thugenna pana a na piangthak khinkhian na hi maw? Tua pana hong ciah kik ciangah hih banga kip le kho takah a om hi maw kai? I pupi pen maw? Tua ahih ciangin hih pen nak thupi lo mahmah ahihna phawk ding hi hang. Remember your leaders. Phawk cih tak ciangah lungsim tawh Khawksai cihte pawl, Kawlten tariya cih dan khat. Khawksai cihte hi lo, action tawh, maw, gamtat khiatna tawh phawkna. Tua pen tuni-a i bawl Sia Vial Nang ordination centenary jubilee. Tua in ah thupi mahmah in, tuni takin ah i phawk ding, i Lai Siangtho simna tungtawn in phawk ding hi hang. Sia Vial Nang pen a kibaptize, tui a kiphum in ah a kum ngiat kum 29 hong hi ta, picing mahmah ta. Tua in Sinai kei la hoih mahmah ding in ah, April kha 26, tuni lian ei, tuni April kha 26, 1960 kum in Tonzang ah si hi. Tuni a sih ni hi. Ama funeral service, tu laitak a funeral service a kibawl bangin kibawl zuahzuah nai khol ding um keng. Tawmcik khat tawh kibuai ding bek hi. Tua ahih manin a sihna kum 67 pha pan hi. Kei tua kei nong mu ven maw, kei sang nau zaw. Kei sang a nau zaw hi. Ahi hang tekkhia mahmah ci maw. Tuni khawng pen kum 67, kum 70 phiaphiap, i gil khawng tui ci em em vial hi ve maw. Sia Vial Nang pen kum 40, kum 50 pha hi man gawng dingdeng, thazawm, thazaw dingdeng, a khe tawh pai, paina khempeuh ah Tonzang myone bup, Tedim myone bup, ama khawk, a sia khawk cih bang hawm thei om mawk lo in, mun khempeuh ama pai nading hi maw. Tua hi ciangin mun khempeuh pai, Khup Topa ama hun lai hih missionary te i sawlna mang in ah pai ngiatngiat, pai ngiatngiat. Misi om leh vui, cina om leh thungetsak, nausuak om leh lungdam kohsak. Tua bangah pai ngiatngiat, pai ngiatngiat. Tua ahih manin ah tha bei, tu lai aktui a, aktakte pawl bangah leh cepawng zi cihte pawl, ahih kei leh mah nget taih cihte pawl. Tuate bel Pu Vial Nang in gal mu het lo ding dan bek. Vial Nang pai kei uh, ka khua lut kei uh. Ka pu siang, ka khua siang uh nong nawhkaisak inteh cihte pawl ei ve. Khua tuamtuam khawng lut ciang a maw. Tua bang hi. Nek le dawn zong kiguhtuk theihna ding om lo. A painate zong na guhtuk zo lo. Amah le man zong nei khol lo. Tua ahih ciangin tekkhia mahmah in ah, hih 60 kum a Tedim bangah pawipi ah a lai, a thugen ding lai-ah a athiat pen gen zo loin, Pa Cin H. Ginen Cin in simsak zen hi. A kum 67 pan keukeu a kum dan tua le, a tha pen a aw zong suak zo lo. Sanggamte ngaihsun ni. Tuni-in ah note ci ve, na tungah hong ukte thu mang un, phawk un. I Pu Vial Nang in a tungah a ukte a phawk le a thuman dan, innpi, hih Tonzang innpi hausate i thupiak mang luaksa nia, ka dang cik lakah hong teng. Tapa Ning Nei, tena Sian No genna pan i zaksa, Thual Ning, ahih manin ah Neng Za Ko, a taupa pen suak in a sawt lo a si. A nihna Gin Za En, tua zong a sawt lo a si hi la. Ka dang cik dawite, khuasia meidete in pet hen la that hen cih ngaihsutna tawh zong a koih uh zong a kha thei. Tuhun laitak bang le bel cik lak kikoih en la, cik lak eka khat bang kipia leh, Sia Sawm Len Pau te khawng bang hi leh lam ziahziah gel, nuam lo, nuam lo. Tuikhuk bawl pah ding, tui om sa i ciang a saihpui hi pah ding aw, singkung aw tuamtuam, mehte mehgah tuamtuam khuih pah ding a hi lian ahi ve. Tua hi lo, tua hun lai pen cik ahi nak leh kilau. A kiang tot ding nangawn, kei nangawn, tua pen a tuai cong nei lai. A kiang nawk ding nangawn a kilau hi. Tua tungtuang a sangin gei a tualpi bang cik nawng la kei ve. Ko hua Tonzang lo kual a ka pai ciangah a khang a lampi ah, a lampi hin tua a kitawi. Tua a cik bang, bang hiam, uiphuk ei, ukeng khawng, uiphuk khawng. Ciak leng bang pen Suangluang lam pan kileh kik leng, ciak ziah te a kilau i mai ve. Hia teng na sik khak uh leh cih khawng ong man thei hi cih piang a kilau ngiat hi. Tua ciangah i pu in pen ukpite tungsiahte thupiak mang luak zai ah a tate luangsia lai ve lai. A zipi dah Za Cing zong hi teng a si maw. Tua hi na thu a man dan, kumpi lam tawh kisai ukpite thu mang, tua ciang ukpite nong pai o, hia kamphen dia cih ciang kamphen dia pai. Tua khit tak ciang Pasian thugente, Pasian thu missionary ama tunga omte i thu a man dan. Topa, Khup Topa kiang bangah, Khup Topa, tua bang, tua bang na tua ci o ci ciang mang lianlian ahi ve. Gentehna in ah Khup Topa in ah a sawlna peuh ah, ama sawl bangbangah a paina, a zu a ham thuak a painate, gentheksakna thuak a painate complain vet lo. Topa, haksa lua, ngak keng, midang hong cialsak in, tuate om vet lo. Ka khasum tawm lua cihte zong om lo. Tu laitak bel tua zah nong piak kei leh ngah lo. Tua zah mi uh kua le teng 3, pasa teng 4, maimai ke. I Pu Vial Nang in teng ci bang lo za ngei kei teh. Mu khat mat khat a ngah tam maw? A tui tang khat khawng ngah lo tam maw, kithei lo ei maw? Tua laitakin a khasum khawng 15 khawng tui tua. Tua kimkim maw? Tua pen pai maw? Tua tak ciangah Pasian thu tawh kisai ah hih missionary sangmangte i thugen a manna pen 48 kum ah independence kingah. Kingah tak ciangah ukpi za hong bei mawk hi na. Mipi thuneihna democracy hong kipat tak ciangah mel kitel in tua Tonzang mipite in Sia Vial Nang hausa dia teel mi mek mawk hi. Khawm dih. Ordained pastor khat hausa sem dih cih pen man zong haksa sa e. Khup Topa dong. Topa aw, hi leng hi lai kha. Ka mipite in tua bang teel mawk ven, bang na cih ding ka hia? Ci. A Topa in dawng in, mipite hong deih ahih ciangin amau deihna bangin na mang inla, ahi zong na Pasian nasep khawl na khawl ken, a cih ciangah, ei, ci-in 49 panin 54 kum dong Tonzang a hausa sep kum 5, kum 6. Hausa sep sungin zong mite khelbawl cing om lo. Thu le la khat peuh om leh a man banga khen. Tulaite pen a man bang cih om lo, tam a pia zo zawzawte mat zosak zia. Bangmah nei lote pen lel ci. Sia Vial Nang thukhen, hausa thukhen. A man, Sia En No in, adhamma le dhamma, sia hong khen mahmah. Thuman le zuau khen lian. Tua ciang upna lam, amaute upna zui un, ci hi maw, hi a Hebru sungah. Sia Vial Nang in Jesu pen up cih taka um bek tham lo in ah, tua hun laitak, amah hun laitakin tu huna kampau, kammal, terminology, piangthak, born again cih pen tua hunin ei Tedim kam, ei Tonzang kamin om nai lo. I Lai Siangtho kiteina khatvei suak kik ding ci sa. Tua pen tua a nungta sun lai a teek zaw deuh pian pawlkhat tenah, Sia Vial Nang in ah a khiatna ka thei lo, ute naute aw, khatvei i suah kik kul ding hi, ci ngaungau kei mawk ci. Tua ciang en piangthak i cih pen Mizo gam pana piangthar ci na. Tua pen Lamka lamten piangthak ci. Tua tak ciang Sia Pum Za Thang tawh kong taisuk in, hih tengah thu ngen, Na pianthak ding ahi, unaute, hong cih ciang, aw, piangthak, aw. Hia, Sia Pau Dal bangin, Sia Pum Za Thang imitate lua kisa, lam ka pau phial mah, ka gen cil lai. Sia Vial Nang hun lai tua kammal kizang nai lo. Tua hong pian pen 70 le cih a hong pian pan. Tua ahih manin tuni-in ah Sia Vial Nang i upna, a upna uh zui un, follow their faith. Maw. Tua khit tak ciangin a nuntak zia uh copy bawl un, imitate un, a tuhkhu un, Kawlte'n a tuhkhu cin, a tuh bel hi lo, a taktak, maw, a sikkhu un cih maw lai hi lo, hite Kawlta tu hi ciang a. Amau nuntakna bangin nungta un. Tua ahih manin Sia Vial Nang nuntakna banga nungta ding hi leh, kua teng ngak, ei sia teng, i khut i lam dia, i gilte vah thei lua. Tun ciangin ei pawlpite zong hau thei, a nung vak, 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 tuni bang kum mun nih mun thum a ne. Kidek, cih takah kidek, cih na kong i gil vah, e na khak kei tete. Nuai, Sia Vial Nangte hun lai ni dan om zen le maw. Hehpih huai siu, cia i lungsim a tam hun zong om hi. Khasiat huai. Ahi zong thu khat pan vantungah thaman ding uh ei sangin tam sang ding uh. Mi hamphate uh hi. Tua ahih manin tuni-in ah a kisai khol lo tawh kibang khat hong gen sukna i et ciangin ah, a neu 8-na, Jesu Khrist zani tuni a tawntungin kibang den hi. Sim mawk ei. Tua ahih manin ah Sia Vial Nang zuihpa Jesu Khrist a kibang den pa hi a. Tuni-in ei kiangah Sia Vial Nang om nawn lo, 60 kum a hong sihsan. Tua khit takteh Sia Nang Pu, Sia Thawng Khua Nang, ei theih nambat ciang a maw, ordained pastor. Tua khit tak ciangin ah kei om nawn kei in, kua hi a, Sia Kap Lui te pawl ahi tam maw? Sia Khup Khen Thang ci maw? Tua te Sia Tua Mung, nei, thumna. Thumna. Kikhel, i siate kikhel khel ai maw? Amau nuntakna limit tung mawk e. I nuntakna limit hong tung ding e. Expire. A time hong bei ding. Nasep time hi lo. I nuntakna i, ei a tek no, hong expire ding. Sia Vial Nang expire 60 kum. Sia Nang Pu cika expire. Tua khit ciangah a maban a zom Sia Tua Mung in cik kum ciang expire ding ahi tam. I siate kikhel, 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 kikhel. Ai hang, Jesu pen kikhel ngei lo. I siate hong sihsan, ei dah lua kap ziahziah, khitui luang ziahziah, ko zong ka siapihte, ka naseppih lian, ka pawlpi sungah Sia Doctor Do Suan Mung, Sia Doctor Eng Khang Kham, tua ciangah Khangno Sia Thang Lem Kim, a dangte gen kei ning. Hih sia thum teng Covid tawh hong sihsan, tuni ciang dong ka gen uh teh ka khitui luang lai. Maw? A ki-ak uh, mission ah tua, gambup ah tua, local ah tua, ci-a a ki-ak uh khemah ka siate hong sihsan deuhdeuh, kei kudai va vui zen, hong ngaihsun ve ua. Na siate khat nang va vui ding, PPE silh ding. Na khat ka buang in. Kuamah nong gal lo hi lai. Han a vui, lasak ci bang om se lo. Han bang in kizawng pelpel in, a kivui nading gei a kikoih in thu ngen. Lai Siangtho mun khat sim thu ngen. Tua ciangah guang phei. I siate hong sihsan ei dah kap ziahziah. Jesu hong sihsan ngei lo Jesu om ei. Khatvei sin ni thum sung bek lei sungah kiphum, ama ci mah bangin a ni thum ni a thokik hi zai. tua pa om paisuak hi. Tua manin tuni in ah Hebru Lai Siangtho gelhpa in ah Hebru thu-um mite in ah mi a makaite uh, amau tungah ukna a neite thu a man nading, a phawk ding bek tham lo in ah, Pasian thu a gente, amau tungah Pasian thu a gente phawk ding banah hih Jesu a kikhel ngei lo pa tungah kinga ding maw? Tua Jesu banga ding kip ding, kiptaka ding ding in ah tha na pia hi cih phawk ding hiam? Tua bek tham lo in upna dang tuamtuam, kihilhna dang tuamtuamte kitaimangsak kei un. Tuate kitaimangsak kei un. Na ci, be not carried away with diverse and strange doctrines. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah kiptaka i let ding Sia Vial Nang upna. Tuhun ciangin definition bawl ding hi leng, Sia Vial Nang upna pen tulai pau leng liberal upna ai tam, fundamental ai tam, Pentecostal ai tam. Ci dan ngaihsutsak leng, amau hun lai tuam om lo. Um hi lel. Lai Siangtho bangah gensukin, ute naute aw, khatvei i suah kik loh phamawh hi ve aw, ci ngaungau. Dena Sia No gen, Sia Re Kio pa in ah, Sia Vial Nang in, ka nau, Pasian pen numei hi ding ahi a, pasal hi ding ahi a, bang danin na ngaihsun a cih tak ciangin a dawn dan khong hi cian le maw? A dawn ciam mahmah ci khong. Sia Vial Nang in tua khong nangawn interview khong a na bawl maw? Vial, tu kum 100 bang e wau ke mate. En tu khawng ciang a tua bang, tua bang ding maw? Ci phian e. Tua ahih manin tuni ute naute aw, i phawk dingin ah i makaite, a diakdiakin a beisa hong nusiasa i makaite i phawk ding cih takteh amau sulzui ding. Upna, amau upna hoih teng, amau upna ma kalsuan zia teng banga kalsuan ding. Tua ciangin amau nuntak zia i nuntak zawh nading hanciam ding. A nop theithei khawng ngaihsun lo ding. Mawtaw khawng a model sang theithei ci khawng kideih mawk ta hi ve tu hun te maw. A deih lo bel hong khol kei cin e. Hong kipia leh kila veve cin maw. A model niam tata kiteel khol lo ding ci leng maw. An khawng zong a lim nono, a limte, a lim tata kine nuam e. A lim khol lote cih khawng, a min pha mel lo, min buang, min lo buang cih khawng kiduh khol lo ve maw. Ahi zongin ah amaute i updan bang nuntak zia etteh ding hi hang. Lettu in ah tua pen in eima paisa hong ukte, Pasian thu hilhte i nuntak zia le upna lettui a i phawkna hi. Khalam thu ah i phawkna, remembrance, lettui le spiritual. Tua ahih manin tulai khangthakte pen i cih den kem mawk ve. Nih le thum tukhawm le hih ci kici zah kha la le. Vai fellowship ni maw ci pai ngeingai tukhawm ding hiam in te pau peuhmah lo ci ci me tamtam Zangkong lam bang no ya hampha lai om lo. Cih san tham ka hi om lo. Ko Zangkong lam a nuaisiah pen kei hi ci ngiang ngiang ke. Mei bang pai lo tek heh khe mahmah. Koi data tawh hi nei mah kici ve. Tua ciangah hih phawk ding, tulaitakin ah khangthakte pen internet khawng hih a tuamtuamte tawh kibuai lo tai ve. Tua ciangah upate thugen mang nuam nawn lo. Pawlpi sungah upate i hilhna zong thusim nawn lo. Kha thu, Pasian thu a gente uh zong sang nuam nawn lo. I theih nop leh uh internet pan zong le ngai lel ve. La khawng zong internet a om lele, music khawng zong sin tangtang kul kei, biakinn pai kul kei, lupna tung pan kihih thei ci maw. Lai Siangtho bang ci, Pasian thu hilh na makaite uh phawk un. Note hong uk na makaite uh phawk un. Inn sungah hong uk, inn sungah hong hilh nu le pa, biakinn ah hong hilh i siate, i siamahte, a beisate banah letshih, tu lianah hong hilh, hong makaih i siate, Pasian thu hong hilh, ei tungah ukna hong nei, i nu i pa nangawn Pasian thu tawh a na pantah i siate om ding hi. Tuate mangngilh kei un. Mangngilh kei ni, khangnote. Hih mai gual a tu teng diakdiak khasia kei un. Maw, na nu na pa nangawn thu hong hilh, Pasian thu tawh zong, leitung thu tawh zong hong pattahsak na nu na pate uh, na inn na lo ding nangawn uh hong guatsak, hong guatpih, hong vaihawmpih na siate uh, na makaite uh mangngilh kei un. Sia No in ah, Sia Vial Nang pen tua suangpi, eite i kisihkhiatna, i ki-atkhiatna suangpi, i bulpi hi, i kawkhuk hi, i khukpi hi. Ci mah bang tuni in ah eite in ah eima a paisa i makai i siate hi ta leh, tu lian laitakah hong makaih i siate hi ta leh, lettuih ciahciah in ah phawk ding, remember ding. Oh, penpen siate khawng, Kawlten bel kadawh, sia kadawh puai cih khawng nei uh na. Ei peuhmah pen sia kadawh cih tana, siate vuak puai khawng a nei nuam. Siate ko ziahziah le langpan khuttum a nunglam pana lak cihte khawng maw. Pen siate tua na na pia uh cih le, amau zong nei lele ei sang hau zaw a cihte bangci bangin Pasian in thupha hong pia thei mawk ding hi. Siate zahtak lote Pasian zahtak lo, siate i sia, siate i Pasian a zahtak lo hi lian. I makaite zahtak lo, thuman lote, i makaite i makaipipa i thu a mang lo. Jesu in mite mai-a no hong nialte ci mawk hi. Kei hong nial uh hi. No hong nial hi lo, kei hong nial uh hi. Tua ahih manin ah mite mai-ah kei hong sang, hong pulakte ken zong vantung ka Pa mai pulak ning ci. Mite mai-ah Jesu pulak theih nadingin kuan hong pantah, kuan hong makaih i siate. A nungta Pasian in mimal khat ciat ei hong uk a beisa i ta le tu lian laitakah hong uk, i tungah ukna a nei i makaite zongin khalam thu-ah hong makaih, a beisa hong makaih i siate le tu liana hong makaih i siate a thu mang le a phawk zo dingin Jesu Khrist honpa Topa i san loh ka muai in ah mimal khat ciatin tua thu i neih ding le i theih dingin ah Topa in ah Reverend Vial Nang i ordination centenary jubilee tungtawn in ah mimal khat ciat thupha hong pia hen, ka lung uh dam mahmah ei. Ka hun pen nai tam pian ta nai, tua nai langval ta in ah, sorry mahmah ei, ka lungdam ei. Pasian in thupha hong pia hen o. Thuman lamhilh Kha Siangtho. Thuman lamhilh Kha Siangtho. Thuman lamhilh Kha Siangtho. Khristiante hong nusia lo. Vantung zuan zin mite. Vantung kong kha ding hi. Hong ompih den lawng pha pen. Hong ompih den lawng pha pen. Sak ken. Ko khuak hong zawtawm sak. Khuamial lungman launa sung. Khuamial lungman launa sung. Nangman hong ompih tawntung. Nangman hong ompih tawntung. Huihpi. Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian le ka pu Reverend Vial Nang le tuni tak biakpiakna hong guikhawm Pasian mi siangtho khempeuh in kong biak uh ahi a nungta tawntung ka Pa uh Pasian. Topa, tuni takin ah nangmah ompihna, nangmah makaihnate nong tangsak a, kum tampi sung sunmang zanmangte nangmah hong tangtungsakin, a nitak masa penpen nitakin ka pu i nuntakna mitsuanin amah phawkin biakpiakna ka lui masakna pen uh ah a kipat a laisak a tawpna ciang dongah nangmah Kha Siangtho lampihna le ompihna cing hong ngahsak na hih manin, Pa aw, na tungah lungdam thu ka na hehpihna kong phat uh hi. Mimal kim nangmah vangliatna tawh tuamin kha thupha ngahsa dimsa inn lam a zuan na tate hong hisak ta in. Nong piak biakpiakna uh kipat a laisak a tawpna hong gualzawhpih Topa, na tungah lungdam thu ko in Jesu Khrist min suang hehpihna kong phat uh Topa Pasian aw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, a tung leitung mi khempeuh aw, a tung vantung mi hong pin zong, a tung pata le Kha Siangtho. A nitak masa pen Vial Nang Ordination Centenary Jubilee biakpiakna hong zawhsak, hong zawhpih i biak Pa Pasian in minthanna pahtawina tang hen la. A om lai ahi biakpiakna zingciang thaiciang a om lai hunte ah nuamtaka i zawh theih nadingin i Pa Pasian i hong itna, Topa Jesu i hong tatkhiatna, i nuntakna, i kalsuanna, kisuih kipalom lo sepna bawlnate gualzawh nadingin lam hong lak den ahi Kha Siangtho i ompihna le lamlahna in tu le a tawntungin note khempeuh tungah kipin kho den ta hen. Amen.